Empreza Cladotia kada fulan importa fini ikan 100.000 husi Indonézia mai Timor-Leste. Daudaun ne'e empreza Cladotia importa fini ikan ho tipu ikan lele, gurame, patin, nila no tuna, hamutuk 100.000 kada fulan, hahú iha inísiu fulan Marsu tinan 2023. Diretór empreza Cladotia FU Unipessoal LDA, Rui Castro, informa, durante ne'e konsege hatama ona fini ikan kuaze 27.000, nune'e bele kolleita kada tinan hodi distribui ba iha merkadu. Fini ikan, iha dia 8 liubá ami hahú tama. Agora, semana oin ne'e sei mai tan, entaun target ami-nian, kada fulan ne'e, 100.000 fini ikan, mas é posivel sei sa'e tan. Ami foin daudauk ami tama 27.000, agora atu tama fali mai kada fulan minimal 100.000. 100.000 fini ikan. Entaun, atu ne'e para bele, atu fulan-fulan bele iha target ba ninia panen ne'e. Mas, ikan lele, iha ikan patin, ikan gurame, ikan nila, no mós tuna, tuna air tawar. Diretór Jerál Peskas, Acácio Guterres hateten, planu Ministériu Agrikultura no Peskas tinan ne'e sei prodús fini ikan hamutuk millaun 1. Fini ikan to'o ohin loron ita seidauk importa. Fini ne'e ka ikan ne'e agora loron ne'e ita prodús de'it iha rai-laran. Fini ikan ita espera katak, tinan ida-ne'e ita kalkula ba iha 1 milhão, fini ikan oan, maibé, atu informa iha Maubara de'it, ita-nia sentru Maubara de'it, husi Janeiru to'o ohin loron ne'e ita prodús ona 106.000 ikan oan. Depois ita seidauk, dadus sira seluk be iha ita-nia sentru produsaun fini sira seluk ne'e ita seidauk konta hotu, maibé ita espera katak bele 500.000 to'o 1 milhão, 1 milhão ikan oan prodús para bele distribui ba ita-nia komunidade sira. Nia parte rekoñese problema ne'ebé Ministériu Agrikultura no Peskas enfrenta, mak hahán ikan nian tanba importa husi Indonézia, ho folin kada kilograma dolar 2 sentavus 50, no tinan gasta orsamentu 150.000 dólares amerikanu. Sentru produsaun fini ikan iha Timor-Leste lokaliza iha Hera, Maliana, Manufahi, Vemasi, Lautém no seluk tan. Tanba komunidade barak mak iha interese hodi hakiak ikan. Timóteo Gusmão, Flávio Barros, RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.